mandibhodise kaloku lusapho likaMalangana likankosi yamntu nina bendlu kakumkani uHintsa Zanzolo. Awu madoda andizazi uba mandithini, andizazi ukuba mandiqale ngaphi na. Awu hey. Zikumkani zendlu kaXhosa, zinkosi, zingwevu nengwevukazi, magqirha namatola walendlu. Ndicela ukubuza ngokuzithoba into yokokuba amazwi kaDr Nokuzola Mndende lo usasaza emhlobo wenene niwava kanjani na nina ngezi zenu indlebe? Uthi izinyanya inyama iyabola, umoya wazo uye kwele mimoya. Ngoko ke akukho sizathu sento kokuba sizihluphe ngobudoda nobufazi kwicala lezinyanya. Uthi kwizinyanya akukho ndoda namfazi, kuyafananwa. Ingabunyanisile na zingwevu zakuthi? Uthi isandla asinasini, isandla asinasini, nokokuba sesendoda nokokuba sesomfazi ziyafana. Uthi ke ngoko intombi inali ilungelo lento yokokuba kokwayo ingayiyo inhlabi, akho sizathu sokokuba ingathintelwa. Andifuna ukwenza bemade. Mandiqale ngo-1856 kwisiganeko sikaNongqawuse owathi izinyanya zizawuvuka, abantu mabatshabalalise kwanto abanayo. Abantu ngenene bakwenza oko kwakuthethwa nguNongqawuse, kodwa iziphumo zaba sekubeni into yokokuba ngaphezu kwe-67,000 yamaXhosa ife. Uye kwisiganeko sesibini sika-1976 apha abantu basuswa koZweldala bathathwa bobekwa kutrust kusithiwa basiwa apho bazawukwazi into yokokuba bonwabe khona, babe nomhlaba omhle abanokwazi ukulima, bakwazi ukufuya. Kodwa iziphumo zoko zaba yintoni? Zaba yinhlupheko. Nanjengento yokokuba ngoku ubungaye ezilalini uzawufika abantu bezama uphinde bagoduke babuyele phi kwakwabazweldala babesuswe kubo. Uye ngo-1976, not ngo-1976, uye ku-1996. Ngo-1996 uNkosi uTilana kaGcaleka wayawulanda intloko kakumkani uHintsa eScotland, wabuya nayo. Kodwa umnqa usekubeni into yokokuba wathi akufika esithi nazi intloko kakumkani uHintsa, saxelelwa into yokokuba kwaloTilana ungumbhambatho, ungumntana entombi kwaGcaleka. Yathathwa ke intloko yasiwa eKapa kuba vavanyi, bona basixela into yokokuba no, ayontloko kakumkani uHintsa lena, intloko yenkawu. Eso siganeko sashiya inhlupheko kwindlu kaXhosa kuba kaloku sathoba isidima sobukumkani kwindlu kaXhosa. Kwisiganeko sika-2000 apho uDr Mamisa Khabula wayesebenza kwisebe lezempilo waya kuphanda ngolwaluko lwamakhwenkwe, enqandwa zinkosi, ekhala uNkosi uMbolo noNkonyana esithi yinina kwenzeka ntoni na kule ndlu kaXhosa, kungathini into yokokuba kukhutshwa umuntu ongumama ophanda ngolwaluko. Kodwa ke isebe lezempilo lamkhupha uDr Mamisa Khabula. Kunjani namhlanje? Kwakungo-2000. Kunjani namhlanje? Asafa yaphela amakhwenkwe. Ukuba la mali yayithathiwe yanikwa inkosi, kwaxhotyiswa inkosi, ngeba kwenzeka ntoni ngoku kwindlu kaXhosa kwicala lolwaluko? Andifuna ukuthetha. Namhlanje kuthi gqi uDr Nokuzola Mndende oligqirha, yena exhaswa ngumhlobo wenene kwa-SABC into yokokuba makaze nemfundiso ezitshabalalisa ubuthina, ezitshabalalisa ubuXhosa. Asinayo thina kwaXhosa into yokokuba sithi umuntu ongasekhoyo umzimba wakhe ubolile. Yiloo nto
ukuba umzekelo kuthi uba kusesifihlweni kucaca into yokokuba umuntu akade athathwe kubekwe emangcwabeni uzava besithi abantu hayi bo udiniwe lo muntu makade athathwe ayokubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela akwazi ukuphumla ayokubekwa kwikhaya lokugqibela khona ukuze akwazi ukuphumla injongo kukuphumla abantu bakusweleka thina sithi basishiyile baya kwikhaya lokugqibela bayokuphumla masiye kulanda wathi umoya uya kwele mimoya umuntu nokubusweleke ngengozi omhlambe ecala kwendlela siyathetha nomzimba wakhe siyothetha kulanda wasweleke kuyo kuba sifuna ukuphuthuma umoya wakhe uzawuthetha sele even uphume emoshwali uthethe sophuma kokwenu uba ngumuntu oswelekele kude nekhaya niyothetha seningena ekhayeni nimxelele into yoba ngoku silapha sifikile ngenxa yentoni nifuna umoya wakhe ungabhaduli xa kuvela igqirha lithi umoya wabantu abangasekhoyo kwele mimoya lithetha ukuthini kuba sinalo nesiko lokubuyisa abantu ekuthiwa uguqulo lwezinyanya xa uguqulo izinyanya kwenziwa umsebenzi ozawuthi ubuyise wonke umuntu abanye baswelekele emigodini abanye banyamalala sifuna yonke la mimoya ibuye izohlala emaxhantini ngoko asinayo into ethi kukho abantu abakole mimoya ingumnqa kuthi thina maxhosa loo nto leyo iphinde kakhona azokuthi akukho ndoda akukho mfazi kwele mimoya akukho ndoda akukho mfazi ukuba ndisweleke ndingudala uxolo yinto enizawubangela into yokokuba ngoku emveni kokuba ndiswelekile ndijike ndibe yenye into engaziwa mntu maxhego andifuna ukunaba kuba ndonakele ndicela kwindlu kaXhosa into yokokuba imanyane izijonge izinto ezithethwa nguDr Nokuzwela Mndende into yokokuba azinakuzisa ingqumbo yeminyanyana ukuba siyazibona into yokokuba zingayizisa ingqumbo yeminyanya ishwangusha liyahewulwa kwaXhosa ukuba simbona njengeshwangusha umele azahewulwe kwaXhosa lisikizi alizisayo awunothi kungahlaba nokuba ngubani awunothi abantu abafileyo babolile kwa eligama athi babolile asinalo thina igama elitshoyo awungeke ingakumbula igqirha ndidla ngoliva nje kubantu mina basindisiweyo babethuka thina abantu abakholelwa kwezinyanya kuthiwe no awu bantu abo ngabantu abafileyo nemizimba yabo yabola kodwa umuntu othi ukholelwe esintwini asebenzisa amagama njalo ngokuhewulwa kuba usizisela ishwangusha uzibiza ngezinyanya kodwa izenzo zakhe azilandeli lento ayithethayo umhlobo wenene ke umile ngasemva uyamxhasa khona ukuze akwazi abe namandla okutshabalalisa indlu kaXhosa kuba utshona kwelanga eyona nto ibalulekileyo endiyibonayo mna kubo isekubeni ba mayiphele kwanto ekuthiwa ngumXhosa njengoba lento bakwavele yayekiswa ngoba mayibe iRadio Xhosa yenziwa umhlobo wenene namhlanje ngokwayi wathuka amasiko amaXhosa iyawatshabalalisa sawusheka sizimpanga nje ezingazaziyo noba sasisuka phi sisiyaphi ilishwa ngabantwana bethu into yokuba sakubashiya bona bengobani.